Aun dise kolde Morjes, best du uk soo dankboa fa Koffe aus waut ekj sie? Väajen Sindach fieed wie Dankfast bie Lebenswasser Kjoakj. Un dit es soone besondre Tiet, wan wie nämen Tiet toom dankboa sennen. Wie sent veleicht dankboa fa onse Famielje, fa onse Frind, fa onse Oabeit, fa onse Arnt. Wie sent dankboa, daut wie kjennen no de Kjoakj foaren, ooda daut wie kjennen no de School gonen, daut wie kjennen schaufen, daut Gott ons soo rikjlich säajent haft. Wie sent dankboa, daut Gott haft ons sienen Sän jeschekjt toom stoawen fa onse Sind. Un soo, dit es eene Tiet, wua wie dankboa sent. Un dan moak mie denkjen aun een Varsch, waut wie finjen en 2. Korinta Kapitel 9, Varsch 11. Daut sajcht dit: Jie woaren no aule Sieden han rikj jemoakt, daut jie rief utdeelen kjennen. Soo woaren väle Gott fa de Gowen danken, dee wie am vemelden. Un soo, dis Varsch en aundre Wieed sajcht daut, daut Gott deit ons säajnen. Gott moakt ons rikj, soo daut wie kjennen Säajen sennen to aundre Menschen rom ons. Daut wan wie utdeelen doonen to aundre Menschen, daut aundre Menschen woaren Gott eefach danken fa de Dinja, waut wie doonen. Un soo, daut es een soo interessaunta Varsch, daut es een aundra Wajch toom nodenkjen, daut aul dee Säajnungen, waut wie han, haft Gott ons jejäft, daut wie kjennen wieda een Säajen sennen to onse Nobasch, to onse Frind, to onse Famielje, to onse Kjoakj un äwa de gaunze Welt. Un soo, wie wellen daut woanämen, aul dee Säajnungen, wua wie dankboa fa sent, wie wellen dee nich bloos fa ons selfst hoolen. Wie wellen miljäwrich sennen, wie wellen friejäwrich sennen, wie wellen kjennen jäwen no de Kjoakj, jäwen no de School, wie wellen kjennen Noba unjastetten, waut wie wellen, jo, derch eene schwoare Tiet. Daut Menschen rom ons Gott danken doonen fa de Säajnungen, waut Gott ons jejäft haft. Soo, dit es een aundra Wajch toom denkjen, soo eene Froag fa die. Woo kaust du een Säajen sennen fa diene Famielje, fa dienen Noba, fa dienen Frint vondoag? Veleicht weetst du eent, wäa derch eene schwoare Tiet jeit, veleicht waut krank es, un du kaust de Persoon eene Moltiet brinjen. Ooda veleicht weetst du eent, een Projekt, waut doa aunjeit, eent een Kjinjaheim, waut et fält aun Unjastettunk. Un du kaust doa Poat aunnämen, un entwäda met diene Tiet, met diene Gowen ooda met dien Jelt, entwäda halpen een Kjinjaheim ooda eene Kjoakj wausen. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen, de Säajnungen, waut Gott ons jäwen deit, woa wie dee nich fa ons selfst hoolen un woa wie rutgonen un Säajen sennen to aundre Menschen. Wan die dis Video jlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dis Video rom no june Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.